Vive le vandalisme, je vais droit devant sans balise. Je suis un enfant de la piste, l'absence de mouvement scandalise. Et quand je navigue vers le large, tout l'océan pactise pour m'arracher aux abords de l'arrivée, aux perspectives dont on m'avise. On ressent dans la brise que l'air s'embrase. Ils me disent fais pas de bêtises lorsque joie et colère s'embrasent. Ma tristesse erre sans but, blessure de guerre sans trace. Je parle une langue sensible, faite d'une grammaire sans phrase. On perd l'emphase des débuts quand les galères s'entassent. Vu le nombre de tasses que j'ai bu, je doute que la mer s'en passe. Faut pas que ma mère s'en fasse, je suis pas si m'énerve, font face. Mais si je pars perdre en face aux issues qui se ferment en masse. Ça c'est le mystère sans sas de sortie, mais je m'en classe ici dans les enclaves d'une vie amère et guerre sans sas. Pourvu que la mer m'enlace, loin de l'hiver sans lasse. Où j'étais dans tes anses, qu'on me dise que je pourrais me plaire en face. Que je pourrais me plaire en face. Et je souffle, je souffle, je souffle, et je souffle, et je souffle sur les braises de ma colère. Et je souffle, je souffle, je souffle, et je souffle, et je souffle. On ne me dise pas qu'il y a trop d'air. Et je souffle, je souffle, je souffle, et je souffle, et je souffle sur ce qu'il reste de la biosphère. Et je souffle, je souffle, je souffle, et je souffle, et je souffle. Je conquiers tout ce qui ne sera pas offert. Tout ce qui ne sera pas offert. Le vent fléchit ce qu'il frôle, imprévisible, tournoyant et fugitif. Volontiers des impotes pépites je peux sévir et virevolte emporte les récoltes lorsque je m'étire. Et ma brise est légère et l'air est lourd de désir. J'ai des airs de tempête quand le temps se prête à ce que je délire. Et d'un souffle tout détruire dans le désert. Je peux écrire une partition dans sa plaie d'une sonde incapable de prédire. Et je m'engouffre, je m'étire, ça sent le souffle, je devrais dire. Ça sent le souffle d'une haleine chargée comme un gun et je tire. Le printemps se décide, l'espace-temps se déchire. Empruntant autant de chemins que de formes que je peux revêtir. Tramontane ou Mistral, vent de l'Austral ou Zéphyr. Je sais faire fit l'inertie perfide où l'on me fait fuir. Et je m'insinue partout dans la moindre brèche à saisir. Je suis retors par nature et puis revêche pas plaisir. Ma tempête se fait rare mais je suis pas du genre à ne pas faire rire. Je remue ciel et terre tant qu'il nous reste une terre à chérir. Et je souffle, je souffle, je souffle, et je souffle, et je souffle sur les braises de ma colère. Et je souffle, je souffle, je souffle, et je souffle, et je souffle. Qu'on ne me dise pas qu'il y a trop d'air. Et je souffle, je souffle, je souffle, et je souffle, et je souffle sur ce qui reste de la biosphère. Et je souffle, je souffle, je souffle, et je souffle, et je souffle. Je conquiers tout ce qui ne sera pas offert. Tout ce qui ne sera pas offert. L'air ici est en perpétuel mouvement. C'est lui qui fait bruisser les feuilles et claquer les portes. Je suis l'homme bourrasque, je fais tomber les masques de ceux qui vont dans le sens du vent. Je les démasque, j'apporte de quoi franchir la porte. Tomber ces phrases, je me bats pour m'affranchir. Tout comme l'ont fait les basques, je veux pas suivre le pas. Je pars suivre les traces que laissent ceux qui s'égarent renaissent. Sur un quai de gare, je me dresse contre les forteresses. Lorsque les morts me pressent, lorsque les portes se ferment et que les stores se baissent. Hors de question de me faire confiner, qu'on fasse de moi le spectateur de ma vie, assis comme au ciné. J'ai conspiré contre le temps, j'entends les consimer, qu'un vent de révolte souffle et souffle trop longtemps comprimé. Vent contraire, hélas souvent contraint. J'ai fait mes classes là où les masses d'air t'écrasent et passent à 100 contre 1. Même si les envies vont bon train, je manque rarement d'entrain. Quand nuit et jour se confondent en chemin et qu'ils m'en montrent un. Et qu'ils m'en montrent un. Et je souffle, je souffle, je souffle, et je souffle, et je souffle sur les braises de ma colère. Et je souffle, je souffle, je souffle, et je souffle, et je souffle. Qu'on ne me dise pas qu'il y a trop d'air. Et je souffle, je souffle, je souffle, et je souffle, et je souffle sur ce qui reste de la biosphère. Et je souffle, je souffle, je souffle, et je souffle, et je souffle. Je conquiers tout ce qui ne sera pas offert. Dérobées à la pesanteur, les créatures aériennes semblent détachées de toute contrainte. Elles vont à la rencontre des contraires, êtres de liaison, en perpétuel état de va-et-vient.
Je marche le long de chemins sinueux, je sais bien que plus gamin je suis vieux. J'ai grandi trop vite dans une vie trop petite, c'est insidieux. J'ignore la suite des événements, ni de vin ni Dieu. Je me soustrais alors à l'ordre qui ne promet ni de bien ni de mieux. Mais le bruit des bottes qui escortent des lendemains miteux. L'angoisse est forte, c'est le silence qui de loin le dit le mieux. J'ai de bien petits yeux, épuisés par le combat. Ainsi je veux me battre jusqu'à la mort, je leur ferai du tort si du moins je vis vieux. Le point qui se veut ferme face à des coups un peu vicieux. Pas trop du genre vengeur, mais quand même un petit peu. Le principe veut que vu que l'État fait bien ce qu'il peut pour m'empêcher d'aller ailleurs qu'en direction d'un destin hideux. Je lève un puits de points, je me bats de choix, j'en ai un si peu. Je fais ce que je dois chaque fois que je vois qu'un grand tape un petit peu. Jeune Janine demande mon chemin, je suis le cap qu'indique le rap. Ne me cherchez pas sur les sentiers battus, je suis à milieu. Et moi je maintiens le cap, prends mon courage à deux mains. Genre des sentiers battus, mais pas le fait de me battre à deux mains. Je suis pas devin, je sais pas où je vais mais je reviens de loin. Je mets un pied devant l'autre, ne ferai pas un pas de moins. Je maintiens le cap, prends mon courage à deux mains. Genre des sentiers battus, mais pas le fait de me battre à deux mains. Je suis pas devin, je sais pas où je vais mais je reviens de loin. Mais là je peux m'aventurer, m'aventure loin du droit chemin. J'arpente les chemins de travers, j'avance même sous l'averse. Même quand les vents sont contraires, rien ne m'arrête. C'est l'inverse quand les choses vont de travers. Que la force est adverse, que l'effort à fournir est immense et qu'il y a le reste. Même quand les obstacles sont gigantesques, car les routes là consistent en un défi dantesque. L'enfer c'est pas de fait identique mais on s'y sent presque. Me parle pas de fait, j'ai pas le temps et ici le temps presque. Dieu me pardonne de ne pas croire en lui. Je crois en moi et je m'étonne du temps que ça m'a déjà pris. La nuit je rêve d'aventure, je n'ai peur de rien à part de l'ennui. Et si je crève, je veux qu'on l'écrive ici, j'ai un mal appris. Effronté, j'ai dû affronter tout ce à quoi j'ai pu me frotter. Je compte bien protéger le peu qu'on ne m'a pas pris. N'allez pas vendre la peau de la panthère, surtout à bas prix. Vous faites fausse route si vous pensiez en être à l'abri. Moi je maintiens le cap, prends mon courage à deux mains. Genre des sentiers battus, mais pas le fait de me battre à deux mains. Je suis pas devin, je sais pas où je vais mais je reviens de loin. Je mets un pied devant l'autre, ne ferai pas un pas de moins. Je maintiens le cap, prends mon courage à deux mains. Genre des sentiers battus, mais pas le fait de me battre à deux mains. Je suis pas devin, je sais pas où je vais mais je reviens de loin. Mais là je peux m'aventurer, m'aventure loin du droit chemin. Je ne vais pas passer par quatre chemins, ni remettre à deux mains ce que je peux faire à présent si je prends mon courage à deux mains. Je n'ai pas de bien grande chance d'en sortir, je ne vois que main combats à livrer pour me délivrer. Pas un pas me retient, j'avance pas à pas, m'écarte loin du droit chemin. De celui tout tracé pour tracer ma route, moi je maintiens qu'il le faut coûte que coûte. Car par là nul joie ne point, le mois ne joint c'est demain. Moi je lève bien droit le poing, je ne vois que l'insurrection comme ici à ce point. Je n'ai pas besoin qu'on me dise quoi faire, j'en prendrai moi le soin. Je m'affaire à faire la guerre au capital, rejoins les forces révolutionnaires et sonores et je ne lâche rien. L'État te viendra en aide, moi je veux bien. Mais je crois que bien sûr il a un plan et on le voit de loin. T'as fait plus pour consommer plus par ici, pas de moins. Je lutte dur contre un futur aux allures d'une une du journal Le Point. Moi je maintiens le cap, prends mon courage à deux mains. Genre des sentiers battus, mais pas le fait de me battre à deux mains. Je suis pas devin, je sais pas où je vais mais je reviens de loin. Je mets un pied devant l'autre, ne ferai pas un pas de moins. Je maintiens le cap, prends mon courage à deux mains. Genre des sentiers battus, mais pas le fait de me battre à deux mains. Je suis pas devin, je sais pas où je vais mais je reviens de loin. Mais là je peux m'aventurer, m'aventure loin du droit chemin. Les hallebardiers firent évacuer les racleurs qui avaient envahi la salle. Le public s'était rassis. La dernière manche commence. Elle est en cavale, c'est-à-dire sans autre contrainte que la liberté de plaire. Après l'exaltation de la deuxième manche, la tension mécaniquement retombe. Caracol reste tranchant. Il s'émousse un peu sur certains couplets. Le stylite fait moins mauvaise figure avec des vers préparés qu'il récite. Dans l'ensemble, notre troubadour domine de la tête et des épaules.
Moins académiques, ces laisses sont aussi plus variées et elles frappent pleines du chaos des voyelles. À mes côtés, Golgoth sent, comme moi, la victoire possible. La gorge usée, il couvre de sa voix le stylite dès qu'il prend la parole. Mais pour Caracol, il assure une bordée d'applaudissements continus qui forment une cadence sur laquelle s'appuie notre troubadour. Je jette encore un regard au sablier. Il reste peut-être 30 secondes. Caracol prend à nouveau la main. Il sait qu'il doit tenir jusqu'au bout, jouer long, ne pas rendre la balle au stylite, lui voler proprement son tour, et il le fait. Charabia, Baragouin, palabre et baratin, Chichi, flafla, blabla. Esbouf, que de son tu étouffes sous ta prose de palatin. Tu soliloques tes litanies, tes homélies en stock, tu grandiloques, mon chéri, mais je prends ton tour et rock. Car Carac a la faconde, le flot, le flux, l'onde, la verve virtuose, qui tue, qui flue, qui ose. Le moine est ramolo, flagada, flappy, à plat, il cacate et jacasse. il jase en trémolo, ses mots d'ordre contre mes mots de passe. En un mot commençant, Qui ne dit mot, consent. À mots ouverts, je passe. À côté de moi, Coriolis est en larmes. Elle sanglote d'émotion. Elle enlace l'arco, ravagée par la tension. La salle se secoue comme un chiot mouillé. Les gens se lèvent pour acclamer, ou alors ils s'ébrouent, sifflent et se rassoient. Les yeux de Coriolis sont d'un bleu magnifique. Le sang afflue dans ses lèvres. L'arco l'embrasse, elle se laisse faire, elle profite. Je regarde Step, qui s'est levé à son tour et surveille ce qui se passe derrière nous. Je vous demande encore un peu de patience. Notre scorie va afficher le résultat de la joute. Sous le nom de Sélem, sculpté en grosses lettres de bois, tournent 2 cylindres. Le premier se bloque sur le chiffre 8. Le second cliquette, tournique et s'arrête sur le 5. 85. Toute notre horde se tient côte à côte, bras dessus, bras dessous. Chacun retient son souffle. J'ai l'impression que je vais m'évanouir. Sur la scène, Caracol et Soph sont main dans la main face au portique d'affichage. C'est à nous. Le premier cylindre enclenche un 8, le second est sur le 1. Il tourne, il monte à 2, puis à 3, puis passe à 4, puis à 5. Les racleurs hurlent à l'extérieur du palais, la salle ruisselle de chuchotements, la chaleur me monte aux joues. On attend tous le 6. Le 6. Mais le scorie décroche sa manivelle du portique et la pose, tout gêné, sur le sol. Le maître de cérémonie monte alors sur la scène, je n'y comprends rien. Votre Altesse, mes seigneurs et amis, il sera dit que cette joute ne ressemblera à aucune autre. Nos jurés, en leur âme et conscience, en respectant scrupuleusement le barème de notation éprouvé qui est le leur, aboutissent à ce résultat peu commun, l'égalité parfaite entre nos 2 champions. Ce cas, qui est prévu dans nos règlements, ne peut se résoudre que par une épreuve de départage. Et là, le public fait... Celle-ci, je m'en excuse, par avance auprès de la horde, est laissée au choix du perdant de la 3e épreuve. Oui, oui, mesdames et messieurs, mais ce sont les règles. Ouais. Le privilège est donc, que vous le veuillez ou non, accordé à Sélem. Voilà, chut, chut, chut. De choisir la nature du duel final par lequel il souhaite affronter son adversaire. Souhaitez-vous, auguste stylite, vous retirer quelques instants pour délibérer avec votre scribe? Ce ne sera pas nécessaire, maître. Mon choix est fait. Je choisis l'escalètre. Oh. Monseigneur Caracol souhaite-t-il pour sa part se retirer avec son scribe?
Oui, je le souhaite, maître, si cela s'avère possible. Oh, bien entendu. Un palatin va vous accompagner. Un palatin nous fait pénétrer dans une petite tour étroite qui se trouve derrière le gradin opposé à l'entrée et qui sert en fait de pilier au dôme. Nous grimpons un colimaçon et le palatin nous laisse dans une petite salle circulaire, vitrée d'un miroir sans teint. À travers ce miroir, nous pouvons observer à la fois les gradins où le public s'agite et au-delà, derrière les parois du palais, la foule des racleurs sur la plateforme. Escalettre. C'est boule de neige, c'est ça? Une phrase qui commence par un mot d'une lettre, puis continue avec un mot de 2 lettres, puis de 3, de 4, ainsi de suite. Celui qui gagne est celui qui va le plus loin. Oui, Sauve. Pourquoi il a choisi ça? Parce que c'est facile et qu'il est épuisé. Tu crois que tu vas t'en sortir? Écoute-moi bien, Sauve. Je vais perdre cette joute. Je prends sa phrase comme un pain de glace. À vrai dire, elle a prononcé avec un ton ambigu qui me pousse à lui demander « Tu vas la perdre ou tu veux la perdre ?» Je vais la perdre. Je vais monter un escalettre de 19, mais il fera 20. Comment tu le sais, Barnac? Ça n'a pas d'importance. Écoute-moi. Tu vois ce type, habillé de velours vert à 2 rangs derrière l'exarque? Avec le bicorne noir? Ouais. Son nom est Mascarlec. Et alors? Alors il est venu pour me tuer. À 18 mots, le public va croire que Sélem a gagné. Je vais alors monter à 19, saluer l'assistance, féliciter Sélem et me retirer en annonçant ma défaite. Tu me suis, Sauve? Ensuite, je vais sortir rapidement du palais, escorté par 4 palatins. Mascarlec va alors se lever. Il fera le tour du gradin par la gauche. Il va descendre l'escalier central en saluant du bicorne par 2 fois l'exarque. Ensuite, il va passer au pied de la scène et se frayer un passage jusqu'à la sortie. Tu dois l'arrêter à ce moment-là. Comment? Comme tu peux. Stoppe-le. C'est une question de vie ou de mort. Carac, tu es sérieux? Erg ne connaît pas cet homme. Il ne pourra pas anticiper ce qu'il prépare. Toi seul est au courant. Toi seul peux l'arrêter. Il ne se méfiera pas d'un scribe. Mais qui est ce type par les vents vieux? Qui l'envoie? Et pourquoi veut-il te tuer? C'est une longue histoire, Sauve. Dans la poursuite, on ne pardonne pas aux traîtres. Il sait qui je suis devenu. Il a des ordres. C'est un maître tueur? Non, pas au sens où Sélem en était un. Il est empoisonneur. Il opère, de préférence, dans les réceptions à la cour, les banquets en l'honneur des vainqueurs. Tu saisis mon problème? Non, je ne saisis pas. Nous en sommes à 10 mots. Le premier d'une lettre, le second de 2, et ainsi de suite jusqu'au dernier de 10 dans une gradation subtile et éprouvante, mais pour l'instant impeccable. Je n'arrive pas à croire ni à intégrer ce que m'a dit Caracol. Je le sais capable de plaisanteries incongrues, même et surtout dans des situations aussi périlleuses que ce soir. Il l'avait prouvé pour la Tour Fontaine, par exemple, ou pour le Furvent, ou là l'autre, ou... Comment peut-il sciemment nous faire perdre? Et en quoi le fait de perdre pourrait-il le sauver de cet empoisonneur que j'observe à la dérobée dès que j'en ai le temps? Caracol a les moyens intellectuels de battre Sélem. J'en suis archi sûr. Qu'il aille au bout, qu'il nous sauve la mise. J'ai cru voir buter Sélem, stylite invaincu autrefois. Nonobstant, compatissez mes seigneurs compréhensifs, surenchérissez chaleureusement, réapprovisionnez occasionnellement, institutionnalisez irrévérencieusement. Juge de signe, validez-vous l'escalettre? Et affirmatif. L'escalettre, merci pour lui. L'escalettre vient d'atteindre 19 marches, mes seigneurs. Le record des joutes d'Alticcio est désormais battu.
Ouais. Caracol a donc surenchéri, et de quelle façon, sur le 18 mots de Sélème le stylite. Qu'on retourne le sablier. Sélème, vous avez 1 minute pour tenter de battre ce record ou pour vous avouer vaincu. Merci. Caracol se lève de son trône. Il demande la parole au maître de cérémonie qui lui accorde. Quelle clownerie va-t-il encore nous faire? Que diable! En paradant ainsi, il donne du temps supplémentaire aux stylites. C'est stupide! Votre Altesse Sérénissime, chers ducs et comtes d'Alticcio, chers princes autrement altiers que vous êtes, mes amis racleurs, permettez-moi de me retirer de cette joute séance tenante. Un silence ahuri douche la salle. L'escalètre que je viens d'énoncer devant vous est insuffisant pour battre votre remarquable champion. Il faut savoir, avec panache et reconnaissance pour la grandeur d'une joute à laquelle j'ai pu participer, contribuer, accepter de s'incliner quand l'esprit de chevalerie s'impose. Que Sélème le stylite, dont vous allez entendre l'escalètre final à 20 marches, soit salué comme il se doit pour sa compétence intellectuelle et pour sa résistance unique. Je vous demande une escorte de 4 palatins pour me raccompagner jusqu'à mon vélo et vous réitère en partant, splendide public, ma gratitude immense pour votre enthousiasme et votre chaleur. Il y a un silence de consternation absolument atroce à vivre. Je ne sais plus où me mettre. Golgoth lui-même est cloué par l'ébahissement. Caracol quitte la scène aussitôt. Il se dirige vers la sortie. 4 palatins décontenancés réagissent et l'escortent. Je n'y comprends rien. L'homme que Caracol m'a désigné sous le nom de Mashkarlek Se lève alors et sort de sa travée. Il fait le tour par la gauche, il descend l'escalier central, s'arrête à la hauteur de l'exarque et le salue en soulevant son bicorne par 2 fois. Un frisson de déjà-vu me dresse les poils des avant-bras. Tout correspond si exactement à la prévision. L'homme passe devant moi au pied de la scène. Une volée assourdissante d'applaudissements grandit dans le palais de la 9e forme. Le public entier est debout et acclame Caracol. Des bravos innombrables fusent, des cris de colère, des sifflements agressifs qui le conspuent aussi. À quelques mètres devant moi, l'homme aux bicornes noires se fraie un passage parmi des racleurs agglutinés au pied de la scène et il se dirige vers la sortie. Tu dois l'arrêter à ce moment-là. J'ai sauté de l'estrade, je fends la foule, quelques racleurs me reconnaissent et s'écartent. Ils croient que je vais rejoindre Caracol. Je bouscule des épaules et des hanches, l'homme est devant moi à 4 mètres, je reviens à 2 puis 1 mètre, me place derrière lui. Tu dois l'arrêter. Mascar. Il se retourne étonné. Un coup de coude dans le plexus. Mascar Lex s'effondre, hoquetant. J'appelle Erg à la rescousse. Il arrive aussitôt, relève le type, il le fouille rapidement, sort de son pourpoint une sarbacane, une fiole, une dague, il l'ouvre et renifle la fiole, la referme. Poison. Strychnine. Il a eu juste ce gros bol, le troubard, de prendre la galope sur son picloun à elle, sinon je lui faisais toucher son trou de balle avec son groin et je le balançais de la tour. Me faire ça en plein barou, devant 2000 gonzes, me planter devant l'exarque, nous broyer l'orgueil en poudre, sans même combattre, plier le match et se casser. Franco, ça m'a clouté le tronc sur le fauteuil un quart d'heure tassé. J'ai eu le temps d'entendre le chétif aligner ses 20 machins. Le Xark allait lui taper sur l'épaule et toute la noblaille lui lapait le suaire avant de sortir en grande pente.
Il a fallu cette bagarre. Il a fallu que Step vienne me tirer la manche parce qu'au pied d'un gradin, un mastard avec une crête noire se coltine une dizaine de gardes et que ça tombe dru sur le parquet. Je m'approche. Erg a séché un type genre tout vert. Car, faut croire, 2-3 entrées chez le fiacre parce qu'en le voyant réclamer, tout ce qui porte une arme et une paire de couilles s'est jeté sur lui. Erg chope illico une hallebarde et un grand cercle se fait. 2 malins avec une arbalète rappliquent du fond et le foutent en joue. Pas longtemps, notez bien. Erg monte en chandelle, en bout de perche. Le premier mec a pas le temps d'aligner. Il s'effondre, raide. L'autre lâche son tarot, mais Ergo est déjà redescendu. On entend un méchant bruit de gosse. Puis un mec qui braille. Il a les 2 qui volent brisés qui lui sortent par les genoux. Erg a récupéré les 2 arbalètes, il les réarme, une dans chaque pogne, et il passe vers la sortie. Derrière moi, la horde! Les racleurs! Bravo!